Jesus! Jesus Christ of Nazareth. Jesus! Hello one time, it's your boy Mouthpiece Talker, and here with me is Amaka. Ike. Okay, Amaka and her brother Ike asked me to prank her boyfriend. Gege. So she said she wants to surprise her boyfriend. Okay, so and we blindfold his eyes. Do you understand? To make it gege. You understand? So she say the guy house no dey far, na back here. See their own house here. So we go pull up, go there with leg. Like this Benz, una for buy car now. See you now. Alright, I'm go. If we just go, ba, if we just go now, just find place, stay, una pipe load there, so that make he no understand any move. You understand? Okay. So now how the surprise wan take? Okay, I want make you call am come outside, ba. Then you go blindfold am. Then I'll come comot from where I hide. Okay.